Lelo panyasa voice box Andrew Masauko Banda omwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi First the People First akulankhula kuchokera mboma la Mangochi kwauza anzathu a chipani cha Malawi Congress Party MCP kuti ngati mukufuna mavoti ku Mangochi akuti mutulutse 57 million United States dollars imene bungwe la World Bank apereka kuti mumangire msewu wa makanjira. Ngati simupanga zimenezi muyiwale zopeza mavoti ku Mangochi. Tili limodzi pano panyasa voice box timve kuti bambo Andrew Masauko Banda akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso akamaliza mwachizolowezi timakupemphani kuti musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Moni amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe lija la pressure group ija ya Malawi First the People First. Amalawi anzanga, ndabwera lero pa 7 August 2025 I mean. Amalawi anzanga, pamene tatsala ni masiku ochepa tati tikumbutsane izi koposaposa ife anthu aku Mangochi. Tati tikumbutsane izi koposaposa ife anthu aku Makanjira. Tati tikumbutsane izi tonse amalawi a dziko lonse la Malawi, kumpoto, pakati, kumwera, chigawo cha kummawa. Pamene tikuwandikira masiku, pamene tatsala ni masiku ochepa kuti tipite ku chisankho, tifike pa 16 September, mwezi umene tikhale mchisankho. Mwezi ndi tsiku limene tikhale tikupanga tsogolo lathu. Amalawi anzanga, tiyeni tikhale pasi tiyang'ane. Kodi mavuto amene takumana nawo lero? Takumana nawo chifukwa chonena kuti atsogoleri athu amene akulamula dziko lino achakwera ni Malawi Congress Party yawo. Chifukwa choti ndi ankhalamba? Kodi tikumana ni mavuto amenewa chifukwa choti si amafizo? Kodi tikayang'anitsitsa pamene tikuvutika mdziko muno kuchokera 2020 kufika lero opanda chabwino china chake chimene tingachiloze kuti achakwera achita. Kodi zachitika chifukwa choti iwo samatha kuchita mapush-ups? Kodi tinganene kuti zachitika mavuto onsewa alephera kutsogolera dziko chifukwa choti iwowo anali odwala kapena olumala ndi alesi? Yankho tipeza kuti ayi. Iwowa ndi amphamvu zawo ndithu, koma nzeru zoyendetsera dziko, mphatso ya leadership alibe talent ya leadership. Akusowa maganizidwe ndi machitidwe, malankhulidwe owona ndi achilungamo. Kodi mavuto athu amene tinawo mdziko muno tikusowa mtsogoleri chifukwa choti sachita mapush-ups, chifukwa choti samatha kukwera ma steps? Kodi tikanena unena kuti mavuto amene tinawo mdziko muno tikulandira mavuto amenewa, tikulandira chitonzo mavuto osewa, kunyozedwa koseku, kupusitsidwa koseku, nchifukwa choti ankachita mapush-ups pa nsanja akuchita kampeni, nchifukwa choti ankatha kulankhula zinthu zokoma kutinamiza ife Malawi, kutha kulumikiza nkhani bwino, kuyamba nkhani nkuyisokerera ngati anena zoona. Mwachitsanzo, tamva kuntchisi Learning Mentor Vitumbiko Mumba akunena kuti achakwera alemba ntchito anthu mamiliyoni achinyamata, chifukwa choti achinyamata ambiri atenga ngongole ku Nifi nkugula njinga za moto. Izi munene zoona, amene mungavomere kapena kukana ndinu anzanga aku ntchisi, ndinu anzanga ku Central Region. Kodi tinganene zoona kuti Central Region akapena aku ntchisi umphawi watha chifukwa choti achakwera anakulembani ntchito, chifukwa choti nonse mwalandira Nifi? Kodi njinga za moto zimene tikuziona Central Region anthu akubandula taziona ifeyo kuchoka 2020? Kapena zimene zikubandulidwazo ambiri mwagula ni ndalama za Nifi? Popeza achinyamata ambiri ndi ganyu, alembedwa ganyu kuyendetsa njinga zimenezi. Choncho izi ni malankhula kukhudza dziko la Malawi. Komano ndibwere mwapaderadera motsindika ife anthu aku Mangochi, ine ngati nzika ya ku Mangochi.
ndi lokwiya kwambiri chifukwa choti ndife amangochi concerned citizen, ndife amangochi Makanjira Road concerned citizen, tinali ndi ma demonstration amene timachita demand imene timafotokoza mosapempha ndalama zimene zilipo zofunikira kuti akonzere msewu Makanjira, koma Amalawi Congress Party motsogozedwa ndi Achakwera komanso kudzera mwa nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara atinamiza ife anthu akumangochi Makanjira, atinamizanso ife tonse nzika zokhudzidwa za kumangochi komanso Amalawi tonse amene tikanagwiritsa msewu umenewu mangochi Makanjira Road. Kwa pakali pano mene ndikunena muno, mawiki awiri apitawa kapena atatu apitawa, a NRB, NRA, National Roads Authority, anabwera kuwapasi hotel kumene anachititsa meeting imene amatiuza nena kuti pali ndalama za World Bank zimene zapezeka akufuna kukonza ma bridge. Ndiye ifeyo tikunena kuti Achakwera ndi inu Amalawi Congress Party achimwendo ndi a Jacob Hara, ngati mukudziwa kuti mudzafuna mavoti athu, ngati simukudalira machini aja oyendetsera za chisankho opangidwa ndi bungwe Just Mathematic, ngati simukudalira Andrew Mpesi, ngati simukudalira Mayi Annabel Ntalimanja kuti ndi amene adzakuyikeni pa mpando, kuti system ndi imene adzakuyikeni pa mpando, tikunena kuti 57 million US dollar imene ilipo kale, 57 million dollars imene ndiyokwanira kupanga msewu pafupifupi 60 km wa Makanjira, mangochi Makanjira Road. Kuli bwino ndalama imeneyo muyipereke kwa National Roads Authority amene atitsimikizira ifeyo kunena kuti ndalamayo ilipo yaperekedwa ndi World Bank yoti ikonzedwe mabridge, yoti akonzere mabridge ansewu umene wa Makanjira. Tikukupemphani, ngati mukufuna mavoti, ngati mukudziwa zoti mudzafika ku Makanjira ukapanga kampeni, ngati mukudziwa kuti mudzafika inu Amalawi Congress Party motsogozedwa ndi Achakwera, ngati mukudziwa kunena kuti mufuna mavoti anthu akumangochi, perekani 57 million dollars imene ilipo kale, muyipereke ku bungwe loyang'anira za misewu m'dziko la Malawi, National Roads Authority, kuti aphatikize ni ndalama imene ali nayo imene afuna kukonzera mabridge amene apereke ndalama yake yaperekedwa ndi World Bank, kuti at least akonze msewu umenewu 60 kilometers ndikantunda ndithu, ndiyo titsala nkochepa kumene ena angadzamalize. Ndalamayi tisafike ku madeti achisankho, tisafike pa kampeni ya inde kumangochi kuno, inuyo mubwera kumangochi kuno Amalawi Congress Party nkunena kuti mukufuna mavoti, pamene ndalama yathu ya msewu 57 million imene tikudziwa kuti ilipo kale, imene sikukhudzana ndi aja mwanena kuti sanapereke ndalama, koma iyi ilipo. Iperekeni ku bungwe la oyang'anira za misewu m'dziko la Malawi lino, kuti aphatikizire ku ndalama imene ilipo kale, imene banki yayikulu yapereka ndalama kuti atikonzere mabridge msewu wa Makanjira. Amalawi anzanga, ndikufuna ndinene ichi, ife ndife ovota. Taona kale kuti ena ambiri amene ayima paokha cholinga chawo nkufuna upresident. Kodi ndizoona kuti nkotheka tinene motsindika kuti amayi Joyce Banda angawine paokha opanda mgwirizano? Kodi tinene zoona amene akuopsera MCP mu Mayi Joyce Banda angalimbe mtima kunena kuti paokha angatenge boma paokha kulimbana ndi Malawi Congress Party? Kodi ndizoona kuti paokha UTM akulimba mtima kunena kuti paokha angathe kuwina kulimbana ndi kugwetsa Malawi Congress Party? Kodi ndizoona kunena kuti UDF payokha atupere mluzi angathe kugwetsa Malawi Congress Party, angathe kupondereza DPP, UTM akabambe? Ndizoona mungaime panokha nkugwetsa mavuto, kuchotsa mavuto amene tili nawowa? Muli ndi shuwa inuyo kuti dziko lonse anthu angakuvotereni panokha nkuwina chifukwa choti mwatenga atumbuka? Mukukhulupirira ndithu
kuti inuyo akabambe mungawine panokha chipani chonena kuti mulibe branch mulibe eliyo. Ndi zoona a UDF mukulimba mtima atupere muluzi kunena kuti mutenga dziko lipanokha. Kodi tinene kuti ndi zoona kunena kuti zimene timakhala tikunena ife ma activist zonena kuti pali magulu ena amene apatsidwa ndalama kuti cholinga chawo sikuti nkupambana koma angokwaniritsa kuchepetsa mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika ndi cholinga choti Malawi Congress Party ipitirize udindo ipitirize kutizunza ife achakwera ndi gulu lawo zikhale zoona. Amalawi anzanga ife ndi udindo wathu ife ovota. Tidzifunse kunena kuti kodi ndi zoona atupere muluzi paokha angatenge dziko lino kuagwetsa achakwera. Kodi tinene kuti cholinga chawo pamene akuchita zimenezi mmene ife timakhala tikunenera ife ma activists unena kuti pali masamu onena kuti zipani zina zichepetse mavoti akuno ku chigawo chakummawa komanso kumwera. Zimene timanenazi zikhale zoona. Chifukwa unena zoona apetra paokha sangawine akamuzu chiwambo sangawine dziko lino. Kunena zoona atupere muluzi sangawine dziko lino kugwetsa DPP kugwetsa MCP. Tinene zoona kuti aliyense amayi Joyce Banda akabambe akudziwa kunena kuti paokha sangagwetse kuti iwo apeze kuti awina MCP yaluza DPP yaluza iwo nkupambana. Koma poyang'aniranso chirombo chimene tikufuna kulimbana nacho ukali wa zinthu zimene tikufuna kulimbana nazo ndi zoona kuti anayenera kuima paokha anthu amenewa kapena cholinga chenicheni chomwecho chimene takhala tikunena ife ma activist kunena kuti anthu adya kale ndalama. Ndipo maudindo ambiri maujani ambiri ma candidate amene ali a independent ngati ma presidential candidates ambiri ma 10 million anapatsidwa ndi boma limene likulamula chipani imene chikulamula pano. Tinene kuti mwina ndi zoona. Ngati zili zosaona nchifukwa chani simukupanga chiganizo kuti mupange mgwirizano poyang'anira kufunikira kofuna kupulumutsa demokrasi yathu m'Malawi muno? Kodi mwayiwala kale nkhanza zonse zimene zachitika m'dziko muno zomenya anthu otsutsa boma? Kodi mukuyiwala bwanji inuyo mavuto amene achitika m'dziko muno pamene a president akuyang'ana kumbali ndi kumanena kuti chituko cha nkhani chachitika m'dziko muno pamene palibe choona chimene chachitika m'dziko muno? Nchifukwa chani simukukhala serious kufuna kupanga zinthu zolimbana ndi chipani ichi chatizunza cha Malawi Congress Party chimene chapanga kale asilikali awo apaderadera chimene chili ndi apolisi awo? Nchifukwa chani simukukhala serious? Komanso ndikufuna ndidzudzule bungwe ili limene timanena kuti la Chewa Heritage pamene anapita ku Lilongwe pamaliro ndikumalankhula molimba mtima kunena kuti kupereka mwambi pamaliro nena kuti mwana osula sitiponyezana. Mwana osula sitiponyezana. Nkumanena kumapeto kwake kunena kuti pa 16 September tidzadziwe kunena kuti tili ndi mwana amene tidachita kusula. Mwana amene sitikuyenera kumponyeza chifukwa tikamponyezana agwa ndipo akafa tiluze ndife. Ndene ndikufuna kufunsa kuti achitiranji alankhuliranji zimenezi. Kodi akufuna kutanthauza kunena kuti chigawo chapakati munthu woyenera kuvoteredwa ndi chakwera yekha mosayang'anira kulephera kwake? Kodi ndi zoona kunena kuti chifukwa choti ndi m'bale wathu tinabadwana naye kaya ndi mtundu wathu ndi wachilankhulo chathu ndi wachipembedzo chathu ndi wachigawo chathu ngakhale achite zopusa ifeyo sitikuyenera kumudzudzula ndi kumuchita kondemu chifukwa cha zoyipa zimene yakuchita? Izi zimakambidwa kwachadza, zimakambidwa kwachadza pamaliro. Mkulu woyang'anira bungwe la Chewa Heritage nthawi yakulankhula walankhula onena kuti akuti ngakhale mwanayo aliwonena kuti akuchita zopusa koma chifukwa choti mwanayo tidachita kusula akuti tisaponyezane chifukwa tikaponyezana akagwa afa. Munthu woti ndi osalongosoka mwanayo ngakhale atakhala kuti ndi osula koma ngati achita zinthu zofoira kuti bwino agwe afe zibe ntchito. Chifukwa munthu
amakhala munthu chifukwa cha makhalidwe a umunthu. Munthu akakhala alibe khalidwe la munthu timati amene uja alibe umunthu, kutanthauza kuti olata asapezeke pakati pa anthu alibe ntchito. Ndi mawu amalawi anzanga ndimafuna kunena kuti tikupita ku chisankho, tiyeni tidzavotere chipani cha DPP ndi utsogoleri wake Profesa Arthur Peter Mutharika ndi running mate wawo Jane Ansa, komanso Afodi ndi Chihana ngati second vice president wa dziko lino. Anthu awawa ndi amene angathe kupulumutsa dziko lino, komanso kuphatikizira ena onse amene angathe kubwera kudzalumikizana ndi zipani zimenezi. Chifukwa kuthekera ndipo dziko tikapanga kafukufuku, anthu ambiri m'midzimu akumufuna Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo tikufuna tinene pano kuti kulamulira dziko sikusowa kuti munthu adzithamanga ngati mene ankachitira achakwera amene tidawaona m'Blantyre akupanga mapush-ups, kumathamanga ndi kumatha kulankhula zichewa ndi zizungu zofewa, koma nkulephera kutsogolera dziko lino for 5 years. Mafuta amene tunena muno mulibe m'mafilling station, mankhwala mzipatala mulibe, chakudya chadula, sopo wadula, zitchuleni china chilichonse, mavuto afika popengetsa mdziko muno. Kuli bwino titenge nkhalamba yomweyo, titenge munthu wachikulire yemweyo, chifukwa wachikulireyo akulephera inde kulumpha, akulephera kukwera masitepe, angalephere kuthamanga, koma maganizidwe ake ndi kuyendetsa zinthu ali bwino kwambiri kuposa anyamata. Chifukwa anyamata ukadakhala kunena kuti zinali nkhalamba, tikananena kuti ukalamba ndi umene amapangitsa kuti munthu alephere kulamula. Komano apapa ndiye kuti mwa njira ina tithanena kuti unyamata ndi umene ungapangitse kulephera kulamula, chifukwa anyamatawo alephera. Anatengana anyamata odziwa kulankhula amene takhati kuona kuthamanga m'mademo, koma palibe chimene apanga muzaka zonse 6 zimene walamulira. Ndi mawu a Malawi anzanga, Mulungu atithandize ndipo ateteze Profesa Arthur Peter Mutharika, ateteze anthu onse akufunira kwabwino dziko la Malawi. Kufikira ku chisankho tidzavote ndi kuchotsa chiwanda chimene chili m'dziko muno, chimene chikuonekeratu kuti palibe chabwino chimene chingabwere kuchokera ku chiwanda chimenechi. Mu dzina la Mulungu ndikupembedzera ndi kupempherera onse akufuna kwabwino. Tikupempherera azibusa amene akutha kupemphera mchoona, tikupempherera atsogoleri amagulu osiyanasiyana amene akuyima mchilungamo, tikupempherera mafumu, tikupempherera apolisi amene mtima wawo akutha kuona chilungamo, tikupempherera Mulungu Mzimu Woyera ulowe kumeki, ulowe mu mtima mwa amayi Annabel Mtalimanja, komanso majaji ena onse amene adatenga gawo kupanga chinthu chakwaipa, kusintha ma constitution popereka chigamulo cha 50+1 chimene panalibe amene anadandaula, popereka zigamulo za chilendo zimene zapanga lero kuti kukhale constitution crisis m'Malawi muno. Mongokumbutsana, a Profesa Arthur Peter Mutharika 2020 adalankhula onena kuti izi zimene zikuchitikazi zidzapereka kutsogolo ku mavuto a constitution crisis. Lero constitution crisis jasi tikuiona. Ndi mawu a Malawi anzanga, usiku wabwino, mwakoma nonse, zikomo.